zaw maw le. Khatvei lai Happy Sabbath ci mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Tuni in ah kal khat sung tawntung Pasian in ah i sep i bawlnate hong ompih in ah cidam takin ah Sabbath nite hong dawnsak thei ahih manin ah Topa tungah lungdamna ko hang. Hong pai mimal kim Topa in a buah Sabbath thupha mimal khat kim ciat tungah hong tungsak ngiat ta hen. I hunte i zat ngei bangmah in ah maithak muakna zong nei ding hang a, a ding dingte zong na kigingging kal un la maw. I hun paizia ding zaksakna hong nei ning ei. Hun uk le lam a kai bel ding khin ahih ciang gen nawn kei ning maw. Kipatna la dingin ah ZBC nambat khatna maw. Tua khit ciangin ah khukdin thungetna hong makaih dingin ah Pastor Sia Thu Mung maw. Sumpi hanthotna hong nei dingin ah Pa Cin hi ding hi. Sumpi don sung lasakna hong nei dingin ah Tang Sianpite maw. Sianpu hi lo maw, Sianpi. Tua khit ciangin ah sumpi apna hong neihsak dingin ah Pa Cin mah hi ding a. Tua khit ciangin ah tuni hanthotna hong pia ding pen Elder Sia Cin Ngaih hi in ah. Tua khit ciangin ah tawpna la pen ZBC 186 tawpna thungen Sia Cin Ngaih mah in hong neihsuaksak ding hi. Tu in ah ZAC ah mate ka kikhop cil hi. Kong tunna zong sawt nai lo a ci ahi zongin ah, ka kikhop loh sawt a ci ahi zongin ah, hehpihna tawh kisuang het lo le zum lo takin ah nong din nadingun hong thum ung ei guai, Topa min tawh hong ding ziahziah vo a om teng maw. Ding zatzat vo, ken kawk ziau ding ka hi aw, na din kei vua le thei e ken. Ka kawk sawm te ken ding tai. Ding lai vo. Nih khawng om lai. Hehpihna tawh maw. Min tawh ken dong ziau na ngei maw. Hehpihna tawh na minpi hong gen aw leh. Ka min pen Kam Sian Muang hi maw. Aw, Kam Sian Muang maw. Khua. Ka khua pen kei nidang Pi Lawta piang in ah Zangkong pan khang khiang maw, 99 kum Zangkong na tung in. Aw. Hei Malaysia pen 2014 kum in tung e. 2014 a tung tun kikhawm pan maw. Nung lam pen CMF le tua panin ah nung kum nih sung pen Lifeway Mission damlo kepna maw. Sia Piangte kiang na om ing e. Aw, lungdam mahmah ei. Tua khit ciangin ah tu laitak na omna bang veng ah? Ya, Setapak ah. Aw, pawlpi e leh? Ka pawlpi pen Lifeway pawlpi ah. Aw, lungdam ei leh maw, Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen o. Hun na ngah simin kikhawm zelzel o. Na minpi? Kei ka minpi pen Dam Suan Nuam maw. Nuam Bawi hi na. Na khua? Ka khua bel Anlang hi na, hiang ko Tedim a teng. Aw. Anlang hi Tedim a teng maw. Pawlpi e leh? Pawlpi pen hi teng a khana na kikhawm ai. Hi lo, Kawlgam ah e? Kawlgam ah Tuiphum hi ung e. Aw, Baptist maw? Aw. Nungak lai maw? Ngak nawn lo. Nungak lai ing sakha hi ngei. Lungdam ei, hun na ngah ciang kikhawm zel o maw. Nang Malaysia koi a om? Nidang ah pen hua Sri Kuching a om in tun bel Cheras lam ah piang tai maw. Aw, leng zialzial ta maw. Lungdam ei, hun na ngah sim kikhawm zel o maw. Na innkuante? Ka naupangte nih om e. Aw, na pau zong zaw no maw, mai kal ah. Aw le. Lungdam mahmah ei, Topa'n thupha hong pia hen aw. A dang om nawn khang mah tawh guai. A dang i om nawn kei a leh kipatna la ZBC nambat khatna lam a kaite makaihna tawh i sa ding a, tua khit ciangin ah khukdin thungetna Sia Thu Mung tawh a zom to hi ni. Mipi ding toinap, Topa phatna la sa ni. Pa Pasian na minthang hen, na lianpi bawl hi. Leitung a it manin a Ta hong pia hi. Mawhna selna dingin a hinna pai a, mi khempeuh lutna ding hinna kong hong ta. Phat ve un, phat ve un, leitung teng kizel hen. Phat ve un, phat ve un, mi khempeuh lungdam hen. Jesu min suangin a Pa kiang va zuan un. A bawlsa na lianpi hangin phat ciat un. A si in hong lei zo, tanna kicing khin. A umte a dingin Pasian in ciam khin. Mi mawh pen nangawn in Jesu a up leh, a mawhna mai ding hi, a up khit phenteh. Phat ve un, phat ve un, leitung teng kizel hen. Phat ve un, phat ve un, mi khempeuh lungdam hen. Jesu min suangin a Pa kiang va zuan un. A bawlsa na lianpi hangin phat ciat un. Na lianpi hong bawlsa in ei hong hilh a, Tapa Jesu hangin i lungdam lua ta. A mai i muh ciangin nuamzaw lai ding hi. Sangzaw, siangzaw, lianzaw, lungdamzaw ding hi. Phat ve un, phat ve un, leitung teng kizel hen. Phat ve un, phat ve un, mi khempeuh lungdam hen. Jesu min suangin a Pa kiang va zuan un. A bawlsa na lianpi hangin phat ciat un. Lungsim kituakin thungetna nei khawm ni. It tawp loin hong itin, hong cing hong kem den kong biak uh Pa Pasian, tuni-in nangma biakbuk sungah nangma min phat khawm ding, nangma hoihnate kikum khawm dingin ah na tanote nong kaihtuah man ka lung a dam hi. Tunin ka hih bangbangin kong pai uh hi Pa aw, ka hih bangbangin hong sang inla, kong biakpiaknate namtui santam cing suaksak ta in. Pa Pasian, kal khat sung tawntung ka gim ka tawlna khempeuh, taksa tawldamna, lungsim tawldamna, kha tawldamna le suahtakna, mawhmaina thuphate ngahsak ta in. Tuni-a na Sabbath ni na buak, van thupha, lei thupha, tawldamna thupha mimal kim tawh hong tungsak ta in. Pa Pasian, a diakdiakin kote tawh kibangin ah biakinn hong tung zo lo na tanote a ding thu hong ngetsak ung. Damlohna hang a kihel zo lote Topa Sabbath damna thupha hong piaksak in. A diakdiakin damlohna hang kihel zo lo na tanote, Nu Cing Khan Lun, Pa Zam Do Pau, Nu Lian, Pi Ngeh Ti, Nau Lang Pu, Nau Mawite a kipan, Nu Dim Za Niang, Sia Thang Pu, Pa Suan Lam Sing, hih lai munah dam lo ahi Sia Kim Pu a kipan a min a kong lawh thei lo, kong lawh khak lo uh. O Pa Pasian, pawlpi mi Malaysia te zongin leitung mun tuamtuamte om teng Topa, na vanglian khut tawh na lawnsak in, amaute thuakna, natna sana ciatciat pan tu mahmah na noptuamna le sawldam siangthona hong piaksak inla, na biakbuk sungah na min hong phat lungdam ko thei dingin na vangliatna tawh hong tuamsak in. Malen thuak unau sanggam tampi hong suahtaknate, nong piaksaknate in ka lung uh a dam hi. Tulaitak Malen thuak lai ahi, min a kong lawh thei uh Lucas pianna nu le pate ahi zongin, Ro Ding Lian ahi zongin, Van Nuai Thang ahi zongin, Tang Lian Ngim sanga kipan min a kong lawh khak loh Malen thuak pawlpi mite bek hi lo Zomi pi unau sanggamte hong kepsak inla, simmawh bawlsiatnate tawh kipelin, natsia sihsiate tawh kipelin, thuakzawhna thuaksiamnate hong piaksak inla, a manlang cidam sitsesan suakta in ah, a innkuanpihte tawh maitang kimun lungdam ko thei ding Topa na man kepsak inla, suahtakna lampi honsak in. Tuni-in kote tawh kiman ah biakpiakna hong kihel thei lai munah Sia Muang le Nu Nuam Bawite zong Topa a beisa hun ah dam lo in ah Topa, beidong in ah Topa lamet bei in om phial hi mah, Topa damnate nong piaksak a, Topa hih ciang nong puaksak lungdam ung. O dam siangthonate hatnate pia inla, o Pa Pasian nasem silbawl zo ding le Pa Pasian bek thamna gam thumna dong a manlang a tung thei dingin amau innkuan mimal tawh na hehpihna thupha hong piaksak inla, o nangmah hoihna tawh hong tuamsak inla, taksa cidam kha cidam nangmah maipha ngah in ah thupha tawh hong dam ko semsem na tanote hisak ta in. Pa Pasian bek tham lo in ah ka pianna ka gam uh Kawlgam zingvai hong hawmsak mengmeng inla, makai hoih kumpi hoih teng pia mengmeng in. Mipite a it a khual a hehpih in a deihsakna nei makai teng pia ta in. O Pa Pasian, Zomite ka omna uh ka Zogam mahmah uh Kawlpi tungsiah Topa, Zomipi, Zomi khempeuhte omna munte hong Topa, na man thupha hong pia inla, ka Zogam hong cidamsak kik in. Zogam sunga thunei tuamtuamte na Kha Siangtho in na hopih na thuhilh ngiat inla, gam sung mite hong khual in hehpih in ah, kuamah galtai cihte om loin, inn kihal lo kihal cihte om loin ah, suakta takin ka inn phual vua om in, o suakta takin khualzin gam vakin sang kikah in, o biakinnte kihon a na ma min kong phat theih nadingun ka Zogam hong cidamsak inla, Zogam zingvai hong hawmsak ta in. O Pa Pasian, bek tham lo in hih ka belhna uh Malaysia gam zong thupha ngah gam hisak ngiat inla, a uk kumpi thunei ulian makai khempeuh thupha nong piaksak manin, ko gamdang mite, gambel mite suakta takin nang semsak in, nangmah hong biasak in, o sangteng kahsak in ka om theih tawntung nading uh amaute tungah migitna hehpihnate deihsakna lungnemna hong piaksak inla, operasi te zong hat lo in ah Pa Pasian, nangma hoihnate hih gam sung musak semsem ta in. Kote bel le muan na suan ahi, o UN zuma nasem officer-te a kipan kamphente ahi zongin, kipawlna community zum tuamtuam nasem sianu siapate thupha hong piaksak in. Itna hehpihna deihsakna lainatna teng piaksak in. Ki-itna kilemna kithututna teng piaksak in, ngimna hoih geelna hoih teng piaksak inla, amaute na thuneihna tawh kote hong uk hong makaih lo in ah, ta bang nau bangin ah Topa, itna deihsakna lainatna tawh hong makaih in. Amaute hangin ah hih makai ka muante suante hangin ah damlote in damna ngah in, malehen thuakte in suahtakna ngah in, nasep nei lote in nasep ngah in, UN ngah nai lote in UN ngah in ah, o maban kihakte kihong in ah gam thumna dongah ka tun theih nadingun ka makaite uh sathau nilhsak semsem ta in. Bek tham lo Pa Pasian, cina luna teng kem khoi donsak, o kumpi zato tuamtuam le NGO zato tuamtuam nasem siavuan siamahte thupha hong piaksak in. Amaute in kote ta bang nau bangin hong bawl in, kuamah hong kemkhial hong bawlkhial om lo in ah, o amaute hangin Topa, damna ka ngah ngiat nadingun siavuan siamahte, o thunei tuamtuamte thupha hong piaksak ta in. O Pa Pasian, pawlpi sunga naupai nupi tampi tak zong cidam takin nau nong suahsaknate lungdam ung. Tulaitak naupai nupite sungah min kong lawh theih uh ahi Nu Niang No, Nu Sian Niang, Nu Ngaihpi, Nu Khan Boih, Nu Liun Sen a kipan Nu Nunu ahi zong min a kong lawh khak loh naupai nupi khempeuh thupha pia inla, Tutungah a naupaina uh a cidampih ngiatin nangma thupha lianpi a ngahna a muhna hong hisak inla, suah hun a tun mateng kikemkhial, kidonkhial, kikhuai cih bang om loin, suah hun a tun takciang nu le nau cidamtang kikhen thei bek tham loin ah, amaute sungah om naunote in ah pumcing melcing khut kim khe kim cidam ludam na suak ngiat dingin thupha hong piaksak inla, kisam sum le paite hong siksak ta in. O Pa Pasian, hih Malaysia gam sungah na tate, pawlpi mite, nasep nei lo zong tampi tak om ung. O, tu laitakah nasep nei lote, nasep hoih, nasep pha, khasum hoih, khasum phate, boss hoih, lawm hoihte hong piaksak in. O, Sabbath off ngah nuam napi a ngah zo nai ta lo Topa, off day ngah mengmeng thei ding boss te maipha, tungsiah nuaisiah maipha, lawm le gual maipha na ngahsak inla, nasep hoih zaw, nasep pha zawte hong piaksak ta in. O Pa Pasian, nasep neisate zong a thaman uh kikhem cih bang lo kimtak manmanin sangin, lungdam ko semsem na tanote hong hisak ta in. O, zuan ngah nai lo zong tampi tak om ung. Tua ahih manin ah hih kum thak sungah zuan ngah nai lo tampi takte in ah zuan hong ngah ngiatin, suakta takin na semin nangmah hong bian kawm theih nading uh nangmah hoihna pawlpi mite tungah hong kilangsak in. O, tuhun tu laitakin zong zuan ngahsa pawlkhat zong maban kikhakin ah lamet bei in thanemin om hi. O Pa Pasian, nangman a kikhak kongpi hong honsak inla, kuamah khak zawh loin nangman honsak inla, maban kikhakte ma kihongin ah a sawt loin nangmah tawh lungdam kohna kong neih theih nading nangmah vangliatna na tanote tungah hong kilangsak ta in. O Pa Pasian, tuni kong biakpiakna khempeuh a namtui santham cing suaksak in, ka zak ding thute late sathau nilhsak in, nangmah hopihna hong zasak inla, O Pa Pasian, biakpiakna khempeuh ka man uh tak ciangin ah tawldamsa, mawhmaisa, nangmah tawh kilemsa le nangmah thupha tawh inn lam a zuan ngiat dingin hih biakpiakna hun sungah nangmah vangliatna tawh hong tuam inla, kha gilo dawi gilo nasepna, naupang a neu pen pan a lian pen dong a cimna hapnate, gamlumnate om loin nangmah ompihna maipha ngahsak ngiat in. Kong nget kong thumna tawh ko deihna bang hi zaw lo, nangmah deihna hong piak zawk nang le kong nget khak loh, kong pulak khak loh uh pawlpi mi innkuan kim a neu lian ka kitangsap uh nangma kiang pan pai van thupha lei thupha teng ngahsak nang. Jesu min tawh thute ngen ing ka pung, a hehpih in vanglian Topa Pasian aw. Kote hong thumna hong ngai in Topa, ko lam hong ngai inla, hong piak lungnopna. Hukdin thungetnate man khit ciangin ah, hunte a banin ah zomto ni in ah. I zop, i hun i zop to ma in ah, nitak ciangin ah, AY pen papite hun ding ahih ciangin ah, a thu dan khat zasak pak ning aw guai, hun sun hun pia hang, bang hang hiam cih leh kigen khol luatna om khol lo ahih ciangin kiging nuam kha leng maw. In, dina zong Sia Lian Tawng in la nong seh ding vua leh gen pau maw, ko sin nuam khan sungah khawng cia cia. Tua dan khawng om kha leh maw. Zasak ning ei guai, kicin lohnate kilawm kilawm kimaisak ni in ah. Za suksuk pak ning maw, no hun ngah ciatciat ding na ciamteh un la. Khatna nupa lasakna hong neihsak dingin ah, Sia Mang Pu te nupa maw, Mang la, Kawl la, Sen la kingah maw, no i siam bangbang. Tua khit ciangin ah, zi neih baih a hoihna le a hoih lohna pen, Pa Muanpi maw, Enel Muanpi in nei ding hi in ah, tua khit ciangin ah nupa lasakna hong nei dingin ah Pa Lamte maw, Pa Lamte in zong Mang la khat sa nuam ung ci in ah, na kiging pah le uh maw. Tua khit ciangin ah khangnote hanthotna le thapiakna pen Sia Thu Mung maw. In ah tua khit ciangin ah, Sia Thu Mung thugen khit ciangin ah papi teng in pen zite simmawhna ahi het lo in ah zi hoih a cingsa ding uh maw. Nupite zong i telsiam ding maw. Tun khawng ciang vai buai om loh nading. Tua khit ciangin ah, innkuan sung ahi zongin ah i pawlna khat peuhpeuh khantoh theih nadingin ah, Sia Thang Khek in hanthotna nei ding maw. Tua khit ciangin ah Pa Cin te nupa in Kawl la khansa ding maw. Tua khit ciangin ah, tangval lai hi leng bang dan zi neih ding hoih hiam cih Pa Mung in maw. Tua pen Pa Mung na kiging sitset ding maw, i le aw cih bang om lo dingin ah. Tua khit ciangin ah tua Pa Mung thugen kala pen a na kiging dingin ah Pa Lian Tawng te nupa maw. Aw nih lasakna maw. Na kingap kei vo tua U Pau Neu a aw thum luang khawng zong kawm leu ci zong ngah lel in ci. Tua khit ciangin ah, tate bangci pattah ding biakpiak hun sung ahi zongin ah, tua hong gensak dingin ah Pa Tuangpi maw. Tua khit ciangin ah zite tawh upna ah kithutuak a kalsuan theih nading bangci leng koici kalsuan theih ding cih hong gensak dingin ah Sia Cin Ngaih maw. In ah tua khit ciangin ah nupa la sakna hong neihsak dingin ah Pa Sing Note hi ding a, zi neih ka kisikna nam nih le ka kisik lohna nam nih cih hong gensak dingin ah Pa Mangpi maw. Zi neih zong baih tuan luai cia maw. In ah tua khit teh, lawm kingaih ciang om dan ding, mi hong theih sese kul hiam kul lo hiam cih hong gensak dingin ah Pa Daniel Mung maw. Tua khit teh nupa la pen Pa Sing te nupa maw. Tua khit ciangin ah mopawi bawl a hoihna le a hoih lohna Pa Sang Neu. Tua teng deudau hin cia guai, tua pen AY hun ding hi in ah nopci taka zat sawm maw. In ah kigen khol kei leng, kingman kei kha leng cihna tawh hi in ah, tu in ah i hunte a banin ah zom to ni in ah, sumpi hanthotna hong neihsak dingin ah, Pa Cin sam ding hang a sum, tua khit ciangin ah deacon ten sum donna hong nei ding a, sumpi a apna Pa Cin in nei suak ding a, sumpi don sungin ah, Sianpi Pasian min phatna tua teng a zom to hi ni maw. Happy Sabbath. Tuni Topan Sabbath nite nuam takin ah hong zangsak, cidamna hong pia Topa min phat masa hang. Tuni pen sumpi hanthawn ding bang bulpi a kah thei ding na hun hong pia makaite, upate hi ta leh committee tungah zong nakpi takin ah lungdam hong ko ing. Tu kal sung bang pen kei zong dam lo na, buhkhuh gawp kei maw. Hi na, ahi zong Topan tun noptuamna hong pia in ah, ama nipi ni khawng nuamtak kikhawm thei bek tham lo in ah, i lai-ah i nek ding ante mehte zong cidam a huan thei kei manin ah ka lungdam mahmah hi ti zong hong gen masa ing. In sumpi hanthawn ding ti pen Lai Siangtho simna mah in teh, a Lai Siangtho mah sim le hang tua mah kitel pen ding ei teh, Lai Siangtho mah simna nei ni maw. Lai Siangtho mun khat sim ni. Mate a lian 6, a neu 19 panin ah 21. Sim ni. Vantungah sumkholna. Nget in ne-in a kek theu theihna, gutate in luh-in a guk theihna hih leitungah na sum uh khol kei un. Nget in a nek theih lohna, a kek theu theih lohna, gutate in luh-in a guk theih lohna mun vantungah note adingin khol zaw un. Bang hang hiam cih leh na sum omna munah na lungsim uh om tawntung ding hi. Mun khat sim lai ni. Malakhi a lian 3. Malakhi a lian 3 a neu 6 panin ah, Malakhi a lian 3 a neu 8 panin ah 10 ciang sim ning. 10 ciang, 11 pan ciang sim to ning ei. Keimah in note kong dotnop thu pen mi khatpeuh in Pasian na guksak ding kilawm ahi hiam? kilawm lo hi napi-in note in nong guksak uh hi. Ahi zongin note in bang hong guksak ka hi uh hiam na ti uh hi. Sawma khat piakna le biakpiaknate ah nong guksak uh hi. Na minam bup un, na minam bup un keima neihsa hong guksak na hih manun note khempeuh tungah samsiatna hong tung hi. Ka biakinn ah an a om theih nadingin sawma khat a kimin hong paipih un. Kei hong ze-et un, vantung kongkhakte hongin note adingin na hoih tampi kong piakna na mu ding uh hi. Na lo panin a piang ante uh kauphete ka nesak nawn kei ding a, lenggui uh, na lenggui uh gah pha mahmah ding hi. Hih lai-ah ka biakinn ah an a om theih nadingun ah sawma khat a kimin hong paipih un, ci-in ah kei hong ze-et un. Vantung kongkhakte hong note ading na hoih tampi kong piakna na mu ding hi, ci. Hih laitakah, hih Lai Siangtho in hong gen mah bangin ah, puahpuah zong kul nawn lo in ah, a kiting khen mahmah maw. En, i sumpite sawma khatte manman a i piakna le Topa zong vantung kongkhakte hong in ah, na hoih tampi tak kong pia ding hi, ci-in ah kamciam om hi. Hih pen kamciam le khapna hi pahpah hi. Tua ahih manin ah i sim masakna zong, na sum omna munah na lungsimte om ding hi, ci-in ah hong gen mah bangin ah i sumpite zongin, i sawma khatte zongin ah mantakin ah lungsim takpi tawh i piak det ding, lai pun banah kihanthawn hang. Hih i simkhiat kammalte khempeuh Topa'n a za ngai a tate tawh thupha hong piaksak ta hen. Lungdam. Ni li zekai a cih tawh Pasian min phatna nei nuam ing. Jesu kiang thu hong tung, hong ve in. Lazarus gim lua hi, nong pai kei leh sau bei lo ding ci. Mary le Martha cihna ding thei lo. Jesu tun ding bek nga hong pai lo ciang lamdang sa uh hi. Amah si khin zo ta, ni li pai ta. Thu khat hong ging sawt nawn lo ding, Topa hong pai ci. Martha hong tai in, Topa ka a, Topa nang om hi lecin amah damsak in, si lo ding hi ve. Topa ni li sung lametna bei ta. Topa tel zo kei un, hih zah liang nong ziak ai. Ama zia Pasian zia, ei zia hi lo. Ama lamdang ciang, ni li khen khit ciang, a hun lap veve. Martha, hong hilh in ci. Martha in zong Topa thei kei teh, ni li cing khin zo. Han kong suang kilikhia, Jesu hong khia. Mi khat hong toto, mi khat hong hong khia, nungta hi, nungta hi. Tuni in launa galdo kha ni teh, Topa tung kiko lamet bei ta, ahi hang hong dawng lo. Lawm a lungkia kei in, mah kikhel lo. Sawt lo kalin tua suang likhia in, na min tawh hong sam ding. Topa ni li sung lametna bei ta. Topa tel zo kei uh, hih zah lian nong ziak ai. Amah zia Pasian zia, ei zia hi lo. Amah lamdang zia, ni li khen khit ciang a hun lap veve. Topa ni li sung lametna bei ta. Topa tel zo kei uh, hih zah lian nong ziak ai. Amah zia Pasian zia, ei zia hi lo. Amah lamdang zia, ni li khen khit ciang a hun lap veve. Oh, Pasian lamdang zia, ni li khen khit ciang a hun lap veve. Topa minthanna i ngiat ta hen. Biakpi in ding to ni. Thupha khempeuh hong pia Pasian, phat un leitung mi khempeuh aw, phat un vantung mi honpi in zong, phat un Pa, Ta le Kha Siangtho. Kote hong nei hong kem kum biak uh Pa na Mangpa Pasian, Topa lungdam ung. Tuni na Sabbath ni siangthote nuamtakin nong zatsak mah bangin cidamnate zong nong pia a, tu-in Topa Pasian nong piaksa ka neihsa uh sum le paite ahi zongin sawma khatte, sumpite le anphamte, lawmbawmte a kipan Topa nangmah in hong kipiakhia hih sumte Topa nangmah in thupha hong piaksak ta in, hong pia na tate zong Topa mimal khat ah cidamna ludamnate hong piaksak inla, mailamah zong Topa i sangin ah a zah tampi nangma sungah ka pumpi mahmah le ka neihsa sum le paite zong kong piakzawh nading Topa nangmah in thupha hong piaksak ta in. Topa Pasian, hih lai munah hong pai mimal a neu pen pah lian pen dongin Topa nangmah in thupha hong pia inla, hih sumpi khempeuh a kizatna munah nangmah in tangzai-ah a mawkna suak het lo Topa nangmah in kha tampi tak le mi tampi tak a man dingin ah a sep, nasepna a tangzaisak ding sumpite nong hihsak ding ka Topa Jesu min suang lungdam ko na khut siangtho kong ap hi Pa Pasian aw. Amen. Lungdam hang ei, Pasian min phatna hong neihsak a tate zongin ah, sumpi donna nei tate khempeuh Topan thupha hong piaksak ta hen. Na i hunte banin ah zom to ni in ah, hun sun hunpi lam pai nuam ta ahih manin ah, Khangnote la pawl na kiging un la, tua khit ciangin ah Sia Cin Ngai in ah hun zangto ding hi. In ah amah zong tu laitak a lawmnu nau suah zong sawt nai lo in ah a lungam mahmah dingin zong um ing. In ah ahi zongin ah hun zang dingin ah kithawikhia ahih manin ah thu manpha tam zong tampi tak hong gen ding ahih manin ah hoih taka i ngaih ding mate. In tua zong kihanthawn nuam hang ei, tu-in ah khangnote ding pah sepsep un la maw, la pawl khangnote a sam hi pah ni. Topan mailam a phat zo semsem dingin ah thupha hong piaksak ta hen. Tuni sermon thulu ahih leh pen pawlpi hong tam cih hi in ah, Lai Siangtho thubulphuh Sawltak a lian 20, a neu 28 le 29 a suak thei dia, media lam pawl. I vekpi in ah simkhawm ni aw guai. Man nau na. Khat, nih, thum. A nuntakpih kim ciat in Topan thupha hong pia ta hen. Thute mate hoih taka ngaisiam a i om ding kihanthawn nuam hang ei guai. Kiho supsup, pusuaksuak mate paupau lo in ah, hih teng pan a hong kigente ngai photphot in tua man khit ciang ei a zom leng maw. In ah amah zong buai pipi a, hun ngah lo pipi a hong gen ding ahih manin ah, khangluite pau le khonung tuah phat kei a ciang maw amah zong. In ah kituai luai kik kei mawk ahih ciang a, kei bang bel a na mahmah ei maw. In ah ahi zongin ah tua dante mah zak nop zaw hi ei guai. In tu-in ah, hun zang ding pa Sam Hin in ah amah pen, tu-in ah mi thakte in thei lo ding ciang amah pen a khualui pen Zangtui hi maw. Zang a tui tam mahmah, tua tawh na ciamteh leu cin Zangtui in ah, Pi Dawta teng in ah zi khat nei in ah ta nih nei hi maw. Happy Sabbath. Lungdam mahmah ei maw. Tuni in ah i biak Pasian hehpihna hang in ah no teng mai-ah thugen thei ka hih man nuam mahmah ing. Thugen cih khawng, kikhop cih khawng zong, i kikhop loh ciang i kikhop, i a manphatna le i kikhop theihna a hang kitel semsem maw. Tuni zong kikhawm thei lo dektak ci ni ei. A bangmah le hahkat tentan in ah hong kikhawm thei ka hih man ah, Topa tung lungdam mahmah ci ni maw. Tua ciang in ah la hong saksak ahi tangvalte ci ni maw. Tangvalte, khangnote tungah lungdam mahmah. Mailam ah zong Topa in ah hong zang semsem ta hen ci-in ah hong gen nuam ing. Tua khit banah biakinn zepsak zel ahi U Zo ci zo ni maw. U Zo zong lungdam mahmah, Pangte zong etlam thei mahmah maw. Banah tuni zong kikhop tam khol kenteh ka cih leh na tam bilbel in ah maw. Nuam mahmah ing. In ah ka thulu pawlpi hong tam cih hi in ah, den ah kam ngah khi thek ci ni maw, tua hong sim kik ning maw, 29 kisim kha lo ciang in ah. Kha Siangtho in note khut sungah hong koih pawlpi mite le nomau pawlpi mahmah limtakin na kem un. Pasian in a Tapa a sihna tawh a ngah pawlpi hoihtakin a kemte na hi ta un. 29na sim kik, sim lai ni maw. Kei ka om nawn loh ciangin sagilote in gannote a phialgawp bangin mi pawlkhat in thu um mite hong phialgawp ding lamtak ka thei hi. 30na hong sim vet ni maw, hehpihna tawh. A kingah dia 30na. Note sung mahmah panin zong mi pawlkhat in thu um mite khemin a zolkhiat hun hong tung ding hi. I simkhiat Pasian kammal tungtawn ah biak Pasian thu hong piaksak ta hen. Pawlpi hong tam cih thulu hi in ah, a thulu dangdai deuh khat a ka koih hi maw. In ah, leitungah biakna nam bangzah om na mu hiam ne? Biakna na theih tek uh gen vong ci leh 10 a theih i om dia. Zogam pan la Pau Cin Hau pawlpi lai pen kithei pah mate. Christian, Buddhist, Muslim, Hindu ci dan ah 10 nangawn na haksa sa mai kei bang maw. Tua in ah leitungah pawlpi pen, biakna 10000 val om hi ci-in ah kiciamteh hi. Tua 10000 val lakah den a gen, a lian deuh ci ni maw, Buddhist, Christian, Hindu, Muslim, tua lakah ei Christian-te pen pawlpi bangzah in kiciamteh hiam cih leh 30000 val pan a 45000 kawmkal a om ci-in ah kiciamteh hi maw, hih denomination. Tua dan ah kiciamteh hi. Khat i ven na ngaihsut ngei uh hiam? Hih zahta pawlpi a tam. Upna khat, tuiphumna khat, cih hanah mate, ken lo napi hangnah i pawlpi pen tam tak hang tam suksuk mawk ahi ve. Inah mi tampi takte inah pawlpi sung pan inah thuman zong, gentehna ah AG suak in AG pan ah thuman zong, Adventist suak in Adventist pan ah thuman zong. Tua i tak ciangah thuman muh hak mahmah maw. A taktak inah Lai Siangtho en masa inah tua Lai Siangtho tungtawn inah thuman zong leng, hih pawlpi inah Lai Siangtho tawh kituak hi ci inah ngaihsun leng zong leng pen thuman a kimu ding na hi ngei hi. Ahi hang inah pawlpi kisuak masa tua dan om ciang inah thuman theih ding haksa mahmah maw. Tua manin ah mi khat inah, ci ni maw, ngam sung pan inah hong hopih inah a piangthak tung ahih manin ah, Pasian thu ngai a piangthak ahih manin ah kikhawm nuam in, kong ciah ciang inah kikhawm nuam inah, pawlpi na inn ngei uh a kinai pen pawlpi ah hong ki-apsak in ci. Ama ngaihsutna ko inn kim ah, Ruri kim ah pawlpi khat om ding ngaihsun hi zo hi. Ken zong bangci gen ka hiam cih leh, ko Maruri kim ah pawlpi ZBCM bang tu laitak nih, mun nih kikhawm hi. Om hi. Pawlpi li, pawlpi nga, ei mi minute ka inn uh pan minute 10 paina ciangciang ah kikhop theih nading ei mi biakinn nga bang om hi. Ko kiang pan ah mawtaw tawh minute 5 pai leng biakinn thum bang om lai hi, ei mi kikhopna. Giat bang om hi biakinn kikhopna. Nang koi ah kikhawm nuam zaw na hiam ka ci a leh a lungmang hi. Tua dan hi leh bel ci inah buai mahmah mawk hi. Tuni inah biakinn, biakna hi zah ta tam inah, biakinn tam inah kikhop nading zong a buai om liang hi. Ei mi biakna bekbek pen tu inah 70 kim bang om ding inah kilamen hi maw. Biak tam mahmah hi. Pawl kikhenkhen, tu kha sung nangawn kum thak ah a kikhen om lai sin hi maw. Hong om lailai leh kikhen tam semsem ding lai. Tua hi a ta, ei Khristian sung nangawn ah kitam mahmah hi. Pawlpi pen koi ci kizong hiam cih leh, pawlkhat ten ah Malaysia ciang bang ah a beh le phung u le nau zui inah pawlpi kizong hi. Tua hi tak ciang ah pawlpi tam mahmah hi. A pawlpi pen ko a man kici tak hi mate. Gentehna bang inah ka pawlpi uh pen khangnote tam ahih ciang inah khangnote thu thu in ka pai lel uh hi. Lai Siangtho gen dan a lang zui inah khangnote cih dandan pai ung cih pawlpi a om dia. Tua hi kei leh, ko papi pawl hong kikhawm man lo, nupi thugente thu thu tawh ka pawl uh pai lel. Pasian thu zong tawh kihel inah tua dan tawh pai ung cih pawlpi a om diam. Ahih kei leh, ko ka pawlpi uh bel upate thu thu hi a, upate gel dandan pai un. Doctrine kician zong nei kei ung cih pawlpi a om dia. Tua hi kei leh ka pawlpi uh pen ka siate thu thu a pai lel, ka siate in hoih a sak leh hoih dan ah kikalsuan lel inah zong zuihtak kei, zong lut kei un cih pawlpi a om diam. Koi mahmah tua bang pawlpi om lo ding hi mate. Ka pawlpi uh a man pen hi. Lai Siangtho tawh kituak pen hi. Doctrine zong kician nei ung, church manual zui ung, bylaw nei ung, a ci ding vive hi. Koi tua dan biakna leitungah hi a ta, kei a man pen ko a tua dan zui a kici tektek tampi om lak pan inah Pasian in ama deih pawlpi a nei mah diam. Sangsia khat in sang naupangte kiangah hih tensia tuatsak inah, maths te ni maw, tuatsak inah tua pen nai khat bang hih a problem khat solve ci ni a, piathena khat tuatsak inah nai lang bang, nai khat bang ahi khit tak ciang inah no gim mahmah ding na hih uh ciang na tuat khempeuh uh hong mansak ning cih bang om thei diam. Tua dan om thei lo ding hi. Tuni Lai Siangtho tawh a kituak, Lai Siangtho gen bang ahih kei leh, Topa Jesu deih bang ahih kei leh, pawlpi man kici thei lo ding maw. Ina Amos lian 3 a neu 7 i et tak ciangin ah Topa Pasian in ama nasem kamsangte tungah thusimte lak loin amah in bangmah a sem kei hi ci. Pasian in ah hun nunung a dingin ah a pawlpi tungah bang piang cih pen, bang piang ding cih pen na gen khin hi. Gensa na koih hi. Tua ahih manin ah hih pawlpi tawh kisai i et tak ciangin ah, Mangmuhna a lian 6-na sunga sakol li thu tawh kisai maw? Tua ciang, Mangmuhna a lian 6 sunga hih sakol khatna lina sagih om in ah tua lakah lina ciang gen ni maw? Tua tawh kisai gen ni na. Hih lai Mangmuhna sung i et tak ciangin ah, pawlpi sagih thu cih khawng, pengkul sagih thu cih khawng, sakol sagih thu cih khawng na i et tak ciangin ah hih na pawlpi vive a genna kimu hi maw? Hih na sakol, tena le sena om bang mate sakol tawh tai kidem le te cih khat om lo hiam mate. Sakol cih na Lai Siangtho Mangmuhna sungah sakol a gen tak ciangin ah bang gen hiam cih leh gal kidona thu gen hi maw? Gal kidona thu tawh limla na kigen hi. Tua ahih manin ah tua Mangmuhna a lian 6 a neu 2-na sim ni maw? Tua ciang ken le sakol kang khat ka mu hi. A tungah a tuangpa in thalpi khat tawi a, kumpi lukhu khat kipia hi. Aman gualzo le gualzo lai dingin a kuankhia hi. Gualzo le gualzo lai dingin a kuankhia hi ci. Tua sakol kang pen, hih bang en leng bang pawlpi kawk hiam cih leh pawlpi masa cih na AD 31 pan na AD 100 kikawm kal a om pawlpi na kawk hi. Hih na hih sakol kang a kang cih limlim Lai Siangtho sung i et tak ciangin ah mawhna pan siansuahna a siang Pasian na tawh kisai limlim a kigenna na hih a kang kizang hi. A mawh maisakna ngahna cih na kingah a, Isaiah a lian 1 neu 8 a i et tak ciang zong mawhnate si bang a san hangin ah vok bang gosak ding cih khawng, tumul bang na hong kangsak ding, gosak ding cih ahi zong na na om hi. Hih na hih a kang a gen tak ciangin ah, Pasian na, Pasian i thu tawh kisai na a kigen ahihna kimu hi. Tua banah tua hun laitakah hih lai-ah gualzawhna a ngahte zong Pasian na puan kangsilhsak ding ci zong na. Roma, tua hun lai na hih Roma te na bang na neu hiam cih leh gal a zawh tak ciang ci, uliante mate, uliante, kumpi uliante pen sakol kang tungah tuangsak uh hi ci. Hih na gualzawhna a ngahte. Tua tak ciangin ah amau hun tawh kituak a zong Pasian in ah ama mite tungah tua dan na gualzawhna a ngah ding thu na genna kimu hi. Hih na hih pawlpi masate i et tak ciang bang kimu hiam cih leh na siangtho mahmah uh hi. Pawlpi sungah buaina khat om tak ciangin ah gentehna bangin ah an nek tui dawn kipumkhat ah huan laitak un ah a ngah lo pawlkhat om tak ciangin ah tua dingin ah phisian ziauziau in ah tua sangin ah upna lam sangah zong i et tak ciangin ah Sawltak 15 sungah bang kigelh hiam cih leh Gentile mi a piangthakte tungah vun at le at loh ding vai kinialna om tak ciangin ah hih zong a manlang takin ah na phisian ziau in ah amaute bang ci hiam cih leh tua pawl tua bang piahtanate pen nawngkaisak theihna ding om lo. Hih na pawlpi khat bek a om in ah a peng ci zong om nawn lo in ah haksatna khat a tuak uh tak ciangin ah hoih takin ah phisian thei pahpah a, tua pen sakol kang ahihna maw, a kang tawh kiciaptehna, a nuntakna tawh thupina le Pasian a ding zong kipumpiak mahmah uh hi. Hih na hih lai i et tak ciangin ah Sawltak sung i et tak ciangin ah Stephen bang pawlpi upa hi in ah Jesu sih khit zawh ah a si masa pen hong suak leuleu hi maw. Tua pen pawlpi upate hi. Deacon Stephen in ah tua dan a nuntakna hong paikhia hi. I et tak ciang siate gen lo, pawlpi upate hong kifit mahmah in ah Kha Siangtho tawh kidim in ah na sem uh hi. A cil in ah pawlpi Jesu in ah 12 tawh na phut a, tua khit ciangin ah mi 70 na sawl in ah Pentecostal hun tak ciangin ah mi 120 te in ah kiniamkhiat takin ah mawh kimaisak in ah thu ngen uh a, Kha Siangtho na ngah uh hi. Tua ciangin ah mi 3000 bang hong kibehlap hi. Pawlpi kibehlap pen hong nasia mahmah in ah om hi. Tua ahih manin ah hih sakol kang a ci om in ah upna siangtho mahmah. I et tak ciang tua pawlpi sungah upna zong siangtho mahmah in ah upna kikhat in ah lawng khat in pai in ah na om hi. Kuakua in ah bawlsa thei lo hi. Pasian thugen pen na lawp mahmah un ah bang ciang dong in ah na hangsan uh hiam cih leh sih ding lau lo uh hi. Kimat kihen ding lau lo uh hi. Bangzah ta kilungtuak uh hiam cih leh an neih le lamte nangawn uh zong mun khat ah koih khawm uh hi. Tua dan a Pasian na sem uh hi. Hih i et tak ciang hih pawlpi pen pahtakna na ngah in ah pawlpi man, pawlpi thupi mahmah in ah na om in ah Pasian nasepna na picing mahmah uh hi. Tua tak ciang a kha mangthang a vei lo pawlpi om leh i pawlpi a si. Bang hang? Kha Siangtho tawh a kidim ten ah kha mangthang na vei mahmah uh hi. Bangci leng Pasian nasepna tangzai ding ci-in ah hangsan takin ah na sem uh in ah hangsan takin ah om uh hi. Tua ahih manin ah nungzuite in ah sihna na thuak ngeknget uh hi. Tua lakah sawtpi tak om ci ni, sawt a nungta penpen Johan, Tuiphum, nungzui Johan hi in ah, hong si ding a kikoihsa hi napi in ah hong si lo tak ciangin ah a thukhun om bangin ah tate cuan ah na kipuak a, Pasian na sep theih nading hun tampi tak na ngah hi. Pasian zong a tua ding mah in ah na ngelsak in ah, hun manpha tak pen na zang theihna thu kimu hi. Tua ahih manin ah hih i et tak ciang tua pawlpi in ah pawlpi man Kha Siangtho tawh kidim in ah om in Pasian thu ah lawp mahmahna kimu hi. A nihna en kik ni maw, ciaptehna nihna. Sakol san ci-in ah Mangmuhna a lian 6 a neu 4-na, tua ciangin sakol san mahmah khat hong paikhia hi. Tua sakol tungah a tuangpa tungah leitung mite khat le khat kithat theih nading, leitung panin ah kilemna a lakkhiat theih nading thuneihna a kipia hi. Namsau lianpi khat zong amah kipia hi, ci. Hi in ah hih pen bang hiam cih leh sakol san pen Lai Siangtho siamte in ah AD 100 panin ah AD 313 ciang dong na huamsak hi. Hih lai-a om pawlpite pen sakol san tawh na ciamteh hi. Satan in ah van panin ah Jesu na do in ah leitungah zong na do hi. Jesu leitungah hong piang ma in ah Satan piang thei loh nading, sorry, Jesu hong piang thei loh nading in ah lam tampi zang in ah sutsiat na sawm hi. Ahi in ah do zo lo hi. Tua ahih manin ah Calvary mual tungah Jesu hong sih lai in ah gualzo kisa kha ding hi. Na gualzo tuan lo hi. Jesu van ah hong kahto tak ciangin ah Satan muhdah mahmah khat nei hi. Tua in bang hiam cih leh ama pawlpi pen na muhdah mahmah hi. Tua pawlpi bawlsia nuam hi. Tua pawlpi pen amah su nuam hi. Jesu van ah hong kah a kipan pen tua pawlpi pen na su in ah na bawlsia mahmah hi cih kimu hi. Tua ahih manin ah tangthu sung i et tak ciangin ah Roma-te khan lai in ah thu um mite thuak dan. Hih lai-ah Roman Colosseum a kici kimawlna innpite i et tak ciang bang kimu hiam cih leh tua lai-ah thu um mite pen that in ah ganhing tawh kilaisak uh hi. A zi a ta pen mun khat ah koih in ah ganhingte nek dingin ah delhsak in ah a pasalte in ah tua phal lo in ah ganhing le mihing kilaisak in ah tua dan a a koih uh, tua dan a a kitawng, tua dan a a kilai a muh ciang nuam mahmah uh hi ci hi. Hih bangin ah Pasian thu upna hangin ah pawlpi masate in ah sisan naisan tawh a nuntakna na pia uh hi. Hih i et tak ciangin ah bang kimu hiam cih leh Satan in ah pawlpi ah na bawlsia mahmah in ah tua takah Pasian thu umte in ah nak thuat mahmah in ah na om uh hi. Hih lai-ah tamaisia khat in ah bangci na gelh hiam cih leh a lamdang mahmah bel hi ci mah lai-ah Khristiante Pasian kiang panin ah kha thahatna le lawpna ngah uh a ci. Dan piakna in pawlkhat tungah sih ding thu kipia ahih lai-in pawl dang khat hong ding bel uh a, thukhen zumah Khristian hi ung ci-in ah hangsan in ah lau het lo-in ah om uh hi. Sia le pha theihna zangin na sem uh hi. Nungzuite hun lai sangin ah bawlsiatna thuak zaw uh hi ci-in ah gen hi. Hih lai i et tak ciangin ah tua pawlpi ah bawlsiatna na thuak ciatciat uh hi. Pasian thu upnate hangin ah na thuak ngam uh hi. Tua bang hang hiam cih leh Pasian in ah, Pasian kiang pan ah Kha Siangtho na ngah uh ahih manin ah tua dan ah pawlpi in ah na thuak ngam hi cih kimu hi maw. Hi na, hih lai-ah a lamdang mahmah a kigen bang om lai hiam cih leh tua dan ah pawlpi a kibawlsiat tak ciangin ci, pawlpi hong khang semsem hi ci. Topa Jesu hun lai-in ah Kalvari mual tungah a kithah lai-in ah Roma galkap a thatte lakah Roma galkap khat in ah piangthatna ngah hi ci-in ah kigelh hi. Tua dan deuhdeuh in ah thu um mite kibawlsia semsem, hong pung semsem nong om in ah Pasian gam kitangzai semsem hi ci-in ah kimu hi. Hi na, sakol kang in ah bang hiam cih leh upna siangthona limlan ah AD 31 tan ah 100 kikal suak a, tua ciangin ah sakol san in ah upna hangin ah sisan suak, mate, upna hangin ah sisan suak, sisan naisan tawh upna uh na lak uh hi. Hi na, hih lai-ah i et tak ciangin ah tua dan ah pawlpi, den a genna bangah Satan in pawlpi mudah mahmah in ah suksiat sawm hi. A suksiat sawm semsem ciang pung semsem tak ciangin ah Satan in ah lampi dang khat zongin ah pawlpi hong buaisak lo hi. Tua bang hiam cih leh Satan in ah Pasian mite bawlsia leh khang semsem cih thei manin ah bawlsiat lo ding lampi hong zong leuleu hi. Ciaptehna thumna en ni maw. Tuuno in ciaptehna thumna hong hong ciangin hong pai inla hong en in, hong cih ka za hi. Kei leh sakol vom ka mu a, a tunga tuangpa in tawikhaina khat a tawi hi. Maw, lai-ah sakol vom khat a vom kimu lo lo. Pawlpi pen tua a vom tan ciamteh hi. Hih lai i et tak ciangin ah Roma-te hun lai-in ah, a diakdiak in ah Nero kumpipa hun lai i et tak ciangin ah pawlpi pen nak bawlsiat mahmah hi. Aman ah Roma khuapi pen puahpha nuam, lamkik nuam ahih manin ah na hal hi. Tua hal tak ciangin ah mipite in ah hih pen Emperor Nero i hal cih a theih tak ciangin ah, Nero kumpipa in ah bang ci hiam cih leh tua pen kitheisak nuam lo, mipite i lungsim khek nuam in ah ci, inn sangpipi panin ah sumte lawn ziahziah hi ci. Tua tak ciangin ah hih a hal pen Khristiante hi ci-in ah ngawh in, Khristiante in ah mi sa ne a si dawn hi, a tate a sa ne a si dawn cih dan ah, Lai Siangtho sungah a kigen Jesu in ah hih in ah ka si hi, hih in ah ka sa hi cih pen a man in ah tua dan ah ahi lo lam la in ah Roma mite lakah Khristiante pen a kimudah ding na bawl hi. Koi dan ah na bawl lai hiam cih leh tua Pasian thu um mite pen man in ah hong mat tak ciangin khuam tungah khai in ah tua dan ah hal uh hi ci. Tua dan ah meikuang tawh a ngei ah maw an ne in ah kumpi uliante in ah a pawi kham in ah an hong ne in ah om uh hi ci. Tua ahih manin ah i et tak ciangin ah bang kimu hiam cih leh Pasian thu um mite in ah Tua dan a haksatna tamtak thuak, ahi hang na, dena gen dan na, pawlpi pen na khang semsem. Tun na Satan na, amah i lampi khat hong laih tak ciang na, bang om hiam cih leh Constantine kumpipa pen Khristian hong suaksak hi ci, hong suak hi ci. Tua na hong suak tak ciang na piangthak lopi na Khristian hong suak hi. Hih lai a lauhuai mahmah bang hiam cih leh, makai khat hi na hong piangthak lo tak ciang na tampi tak pawlpi sung buaina hong om hi. Hong piangthak lo ahih manin na bang om hiam cih leh, amau biakna, ni biakna khawng pawlpi sung lutsak in a, a tuamtuam pawlpi sung om ngei lo, biakinn sungah om ngei lo na tampi tak pen biakinn sung hong omsak ta uh hi. Hih lai-ah i et tak ciang bang kimu hiam cih leh, tua dan a kumpi khat in a Khristian suak tak ciangin a, a dang tampi ulianten hong suak pan a gam mi pen Khristian gam hong suak ta, hong suak ta hi. Hong suak tak ciangin a bang om hiam cih leh, biakinn sungah milim biakna hong lutpih uh hi. Biakinn sungah milim hong koih ta uh hi. Ni biak ni tawh kisai in a, na a tuamtuam hong koih in a, tua pen bang hiam cih leh, pawlpi thuneihna hong suak leuleu hi. Tua ahih manin a, hih hun sungin a, Satan in a lampi hong zang in a, pawlpi sungah tampi tak paikhialhna hong om ta in a, buaina tampi tak hong om hi. Dena i Lai Siangtho sim mah bangin a, mataw, lakhia in a, a tuamtuam in a pawlpi sungah buaina hong omsakna kimu hi. Note sung panin thuman thutak le kaih a, amaute lamah a nungzuite a kaihmang nuam mi pawlkhat hong piang ding hi ci maw, hih lai-ah kimu hi. Tua ahih manin a bang kimu lai hiam cih leh, Lai Siangtho sungah thukham 10 om pen, amau sawmna pen laih in a, sawmna pen mun nih suah in a, nihna pen laih hi. Laih tak ciangin a bangci, biakna, biakinn sungah milim koih uh a, tua milim biaknate in a bang om hiam cih leh, a ngeina dan a hong kingaihsunna hong om leuleu hi. Tua tak ciangin a, Peter lim ci-in a, a tungah ni bang tuangsak maw, tua pen a ki-et tak ciang bang hiam cih leh, ni pasiante lim ahihna kimu in a. Tua dan a, Daniel lian 7 a neu 25 a kigen ahi, mate hunte thukhamte khel ding cih pen hih lai-ah tua dan na na khel uh hi. Tua ahih manin a biakna pen khat ahih laitak uh in a, tampi tak hong khel uh a, AD 321 bang ciangin a bang kimu hiam cih leh, Sunday biakna ci-in a, Sabbath panin a Sunday biakna zong hong khel leuleu uh hi. Tua dan a pawlpi sungah upna mah lo hong lut in a, hong lut tak ciangin a buaina tampi tak hong om a, tuate na i et tak ciangin a Daniel te genkholhnate hong tangtung ahihna kimu hi. Tua manin a pawlpi in a, nidang a thuman tak a a kalsuan pawlpi in a, thuman bang hong kalsuan nawn lo in a, Satan in a, tua bia mite tawh upna hong kibangsak tak ciangin a, pawlpi in a thuneihna hong omsak leuleu hi. Tua manin a hih sakol vom hun sungin a, a dahhuai mahmah pawlpi sungah thu hong tung a, tua in a, biakna man lo, a milim biakna ahi zongin a, a tuamtuam upna man lo tampi tak pawlpi sungah hong paipih ahihna kimu hi. Ciaptehna lina en leuleu ni maw. Mangmuhna a lian 6, a neu 8-na, tua ciangin ken leh, en in, sakol puang khat ka mu hi. A tungtuangpa in sihna ahi a, Hades in a zui hi. Tua nihte in leitung misi le tua leitung mi seh li sungah seh khat, namsau tawh, kialpi tawh, sihna tawh, gamsate tawh thah theih nadingin thu a ngah hi ci. Hih i et tak ciang bang kimu hiam cih leh, bawlsiatna na semsem hi. Tua pen AD 538 panin a, AD 1798 ci-in a pawlkhat na ciamteh hi. Hih tak ciangin a bang kimu hiam cih leh, mi siangthote a si pen tan 50 pan tan 100 kawmkal pha ding hi ci-in ah na kigen hi. Hi-in ah hih lai i et tak ciang pen, tua pen pawlpi khat i bawlsiat hi-in ah hun nunung ciangin ah tua sang nasia zaw ding ci-in ah kigen hi. Tua bawlsiatna pen i et tak ciangin ah bang kimu a hiam cih leh sakol san hun lai sangin ah bawlsiatna nasia zaw a, tua bawlsiatna pen hun nunung ciangin ah a sangin ah, hun nunung ciangin ah tua bawlsiatna sang nasia zaw ding. Bang hiam cih leh hih pen pawlpi khat na kibawlsiat hi a, hun nunung ciangin ah Protestant ten zong hong pawlkhawm ding uh a, tua ciangin ah nasia semsem ding hi cih zong kimu hi. Hih i et tak ciang upna man lo tampi tak hong lut in ah, tua lakah Khasi lohna thute zong hong kihel leuleu hi. Hih zong mi tampi tak sang theihpih hi. Tu ciang dong maw, Khasi thei lo cih khawng, misi a ding thugetsakna cih khawng, na hoih sem leng gupna kingah ahihna thu khawng zong hong pai toto hi. Tua ciangin ah hotkhiatna ci diam, letmat zong kizuak hi ci-in ah kimu thei hi. Tua pen bang ci hiam cih leh Germany pan a kizuak hi-in ah, tua pen Saint Peter biakinnpi lam nadingin ah a nei uh ahi hi. Guai, tua sung tekin ah ei leng i zui kha dia, zui ding i kingaihsun nam. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho om lo hi ci hi, Lai Siangtho om lo. Lai Siangtho a nei peuhpeuh kithat lum ding, a bu halsak. Hi-in ah hih Dark Ages hun sung hi-in ah haksatna tampi tak thuak uh hi maw. Tua hi tak ciangin ah tua sung tengin ah pawlpi cih bangbang, siate cih bangbang, ei pau dah gen a siate cih bangbang ci ni maw, hi-in ah pastorte cih bangbang in ah thu na zui uh hi. Tua ahih manin ah tua upna paikhial tampi na om a, lungzinghuai, lungkhamhuai mahmah in ah na om hi. Ahi hang Pasian in ah ama mi nei hi. Pasian a mi na nei hi. Ama mite mah na om veve in ah bang kimu hiam cih leh hih lai-ah Waldensian te maw, tuate na koih uh hi. Nungkum nei ngei, i quarter, lesson quarter, lesson sung zong om in ah, tuate in ah bang hiam cih leh amau in ah France piantin ngam le Italy ngam ah na om uh in ah, hih bang in ah Pope thuneihna pan in ah amau pen na taikhia uh in ah gam sungah suang hawmkawm hawng ah na om in ah, tuate in ah Lai Siangtho pen a khut uh tawh na tei ciatciat uh in ah, tua Lai Siangtho pen khatvei ciang na by heart lon ngah uh hi ci, a khong hoih mahmah uh hi ci. Khatvei ciang in ah Johan Lai Siangtho hong kun in ah, khawlei a kahna uh ah a tate puasak in ah, tua dan ah Pasian thuman pen na tangko hi ci. Europe gam ah tua na tangko hi. Tua dan ah Pasian a mite zang in ah hih thuman pen Europe gam kizel in ah khanlawhna lianpi hong tung in ah na om hi. Tua khanlawhna kua om hiam cih leh John Huss hi in ah, Czechoslovakia gam pan in ah John Huss in ah, amah pen RC siampi khat hi in ah, bang gen hiam cih leh, John Huss in ah thumang ding mate, Pasian i up tak ciang ama thumang ding cih pen na mukhia hi. Tua pen Waldensian te in ah Lai Siangtho pen na teikhia in ah John Huss in ah bang khuavak mu leuleu hiam cih leh, thumang nading mate, Pasian thumang ding ci-in ah na mu hi. Ama thugen pen RC pawlpi na sang thei lo manin ah mei tawh na hal lum hi. Tua khit ciang kua hong om leuleu hiam cih leh, 1517 ciang in ah kua hong khangthang leuleu hiam cih leh Martin Luther hong khangthang leuleu hi. Martin Luther in ah bang mu hiam cih leh, ka midik in upna tawh nungta ding hi, cih thu hong mu leuleu hi. Na Martin Luther nuntakna i et tak ciang in ah mipil misiam mitei khat banah siampi khat mah na hi in ah, a nuntakna khamuanna nei thei mahmah lo hi. Nei thei mahmah lo in ah pawlpi thugen bang in ah a sin hang in ah ngah tuan lo hi. Job ah kua pai in ah Pilat i thusit lai-a Topa Jesu i kah leh a ci maw, tua lai-ah khuk tawh, khuk tawh nak thu ngen a kahto suak zo hi. Zamring gam a tun ciangin ah zong khamuanna ngah thei mahmah lo hi. A lungnuam thei mahmah lo hi. Lai Siangtho hong sim tak ciangin ah ka midik in upna tawh nungta ding ci ahi zongin ah, Efesa a lian 2 a neu 8, upna hangin ah hehpihna tawh gupna kingah cih pen khuavak thak mu hi. Tua khuavak thak mu tak ciang tua thu gen hi. A gen tak ciangin ah na sang lo uh hi. Tua manin ah 1517 October 31 ciangin ah Old Trafford biakinn ah RC pawlpi man lohna thesis 95 na gelh hi. A gelh tak ciangin ah, a zingsang tak ciangin ah pawlpi upate sam pan ah hihte man lo hi cih thu gensak hi in ah, a khawl kik ding gensak hi. Ahi hangin ah a man lau het lo in ah na om hi. Amah sam tak ciangin ah a lawmpa in ah na kem in ah, kum 10 val sung na kem in ah, tua sung tengin ah bang hiam cih leh Lai Siangtho pen Germany pau in ah na tei hi. Hebrew Greek panin ah Lai Siangtho pen na tei khia hi. Pasian in ah tua dan a mite zangin ah na om hi. Tua tak ciangin ah hih lai-ah kua om lo leng hiam cih leh John Calvin, Switzerland pan ah hong khangkhia lo lo hi. John Calvin khangkhia tak ciangin ah bang mu lo leng hiam cih leh John Calvin pen Presbyterian pawlpi a phutpa hi in ah, aman ah bang mu hiam cih leh khangtohna cih thu hong mu hi. Pasian thu tak ciangin ah kha lam ah khangto ding ci-in ah khuavak hong mu hi. Tua thu hong gen tak ciangin ah zong John Calvin zong sihna mah na thuak leuleu hi. Tua ciang Pasian in ah ama mi pawlkhat mah na zang leuleu in ah, kua hong zang hiam cih leh, kua pawl hong zang hiam cih leh Anabaptist ci-in ah, hih pen Greek pau hi in ah tuiphum kikna maw, cinopna in ah tua tuiphumna hong mukhia leuleu uh hi. Hi in ah i et tak ciang den ah gupkhiatna ticket a zuak uh tak ciangin ah naupang note zong leisak na om ahih manin ah tuiphum tangin ah tuitheh khawng zang uh hi. Tua ahih manin ah hih kum 500 kim bangah Pasian thuman pen a mielcip pen thakhat thu ah Pasian in ah a mite tel theih dingin ah thakhat thu ah ngih lo in ah damdam in ah hong mu uh hi. Tua ahih manin ah i et tak ciangin ah 1RC te in ah Lai Siangtho pen hong mukhia uh in ah, tua ciangin ah John Huss in ah thumang dang thu hong mukhia in ah, tua khit ciangin ah Martin Luther te in ah midik in ah upna tawh nungta ding cih thu hong mu a, tua khit ciangin ah John Calvin te in ah kha lam khangto nading, khangto ding cih thu hong mu hi. Hihte pen na sang khin mahmah uh in ah, hih tuiphumna tawh kisai in ah gen leng, Kawlgam ah missionary a pai ahi Judson in ah American panin ah India gam a tun tak ciangin ah William Carey tawh hong kimu in ah thu hong kikup tak ciangin ah bang mukhia hiam cih leh tui na phumna hiam ci a dot tak ciangin ah tuiphum khin ci. A tuiphum pen ka neu lai a tuiphum hi ci a gen tak ciangin ah William Carey in ah na tuiphumna man lo hi ci-in ah gen hi. Na tuiphumna man lo hi ci-in ah tuiphum ci tak ciangin ah kiphum, tui sung kiphum cip ding hi ci-in ah hong gen tak ciangin ah tui hong kiphum kik hi. Hih tui hong kiphum kikna hangin ah bang piang hiam cih leh amah a sponsor te in ah sponsor nawn lo hi. Tua ciangin ah Kawlgam lam pai hi. Hi in ah i et tak ciang bang hiam cih leh Pasian khuavak pen mi tungah tawmtawm damdam hong pia uh hi, hih lai-ah hong pia hi. Tua khuavak pen Lai Siangtho tawh kituak man na sang uh hi. Na sang uh hi. Tua ahih manin ah John Calvin pawlpi ahi zongin ah Presbyterian ten zong tua khuavak pen na sang pahpah uh leh pawlpi pen na tam het lo ding hi. A hang tua khuavak pen hong khat dih hong muh thak pen na sang thei pahpah lo manin ah pawl tuamtuam hong om ta uh hi. Tua manin ah kua hong khangkhia lo lo hiam cih leh John Wesley. John Wesley hong khang tak ciangin ah bang mu lo lo hiam cih leh John Wesley in ah nuntakna siangtho ding hi cih hong mukhia lo lo hi John Wesley. John Wesley pen Methodist pawlpi a phuankhia pawlpi makaipi maw khat hi in ah tua hong mukhia lo lo hi. Tua dan ah Pasian in ah ama mite tungah khuavak pen damdam in ah hong lak, hong lak, hong lak tak ciangin ah pawlkhatte in ah tua khuavak pen na sang thei lo uh hi. Tua khit tak ciang bang tua om lo lo hiam cih leh 1800 pawl tak ciangin ah William Miller, Tuiphum pawlpi panin ah William Miller hong khangkhia in ah tua bang mu hiam cih leh Jesu hong kum kik ding hi cih thu hong mu hi. Jesu hong kum kik ding cih thu hong mu hi. Tua manin ah Jesu hong kum kik ding cih thu pen kitangko lo hi. I gensa bang bang kum 500 sung banga thuman pen mialcip, mialcip dap ciang damdam in ah Tuiphum na man ahi zongin ah, tua ciangin ah hih upna man, gupkhiatna man cih ahi zong damdam kipholak toto hi. Tu-in ah Jesu nih vei in hong kum kik ding hi cih pen William Miller in ah hong theih tak ciangin ah lawp mahmah in hong tangko hi. Hong tangko tak ciangin ah amah i lawpna hong bang lo in ah hong tuatkhial hi. Jesu hong kum lo hi. Tua hong kum loh tak ciangin ah minam thum hong om a, tua a dawnte sung panin ah pawlkhatte Pasian um lo in ah om suak, pawlkhatte amau biakna bang nungtolh in om a, pawlkhatte leuleu bang om hiam cih leh lungkia lo a thu ngen in om in tuate pen Adventist kici uh hi. Tua manin ah tua Adventist-te sungah zong bang om leuleu hiam cih leh thuman pen damdam hong kimu in ah Sabbath ni pen ni siangtho ni hi, Pasian i ni mah hi ci-in ah hong mukhia uh hi. Tua dan mukhiat tak ciangah tua zong na sang uh hi. Guai, Pasian in ah thumanten damdam in ah hong gen suksuk, hong gen suksuk mate, hun nunung a te a ding hong gen suksuk hi. Den a gen dan ah pawlpi masate in ah Sabbath pen Sunday na lai uh. Hehpihna hang gupna gatna pen sepna tawh na lai uh. Milim biak lo ding pen milim biak theih nading a na lai uh. Tua dan a tuamtuam lai a hong mialsak pen tu-in ah damdam Pasian in ah hong musak hi. Tua khit banah bang kimu lai hiam cih leh sa siang le siang lo thu hong kimu hi. Tua mah mite in ah sa ai nak le ne uh hi. Sa siang le siang lo thu hong mu uh hi. Hih in ah bang hiam cih leh Pasian in ah a mite tungah a piaksa hi. I an nek tui dawn ding nangawn tungah a piaksa hi. Adam le Eva tungah a piak lai in ah mehte mengah a piak hi. Mi zong cidam zaw hi. Noah hun tak ciangin ah zong Pasian in ah a siang le siang lo koih hi. Noah te boat tungah a tuang ding ganhing, a lut ding ganhingte, a siangte kopsak hi, a siang lote kop ni in a koih zo hi. Hih i et tak ciang bang om hiam cih leh Judahte hun ma pekpek, Mosi hun ma pekpek in ah sa siang le siang lo na om khin ta hi. Tua manin ah hih zong pen hong mu thak uh hi. I pawlpi in hong mu thak uh hi. Tua ciangin ah bang om lai hiam cih leh, den a gen dan ah kha si thei lo mate, Satan in ah Eva kiangah a gen ahi. Hih singgah ne lehte na si taktak kei ding hi. A si thei lo khat a om pen RC pawlpi in zong tua na gen in ah kha si thei lo. Tu nangawn ah zong misite ading thu ngetsak leng, misite ading na hoih sepsak leng, amau kha panin ah suakta ding in ah vantung ngah ding ci-in ah kihilhna, kha si theih, kha thu tawh kisai in ah thuman kimu leuleu hi. Banah tun bang kimu lai hiam cih leh hun nunung a ding thupiang ding, bawlsiatna thuak ding hunte ahi zongin ah kimu suksuk leuleu hi maw. In ah Pasian khuavak hong pia suksuk, pia suksuk in ah Adventist pawlpi sungah thuman thutak om ahi lam kitel mahmah hi. Tuate in bang hiam cih leh hih pawlpi pen a taktak a khat bek om ding hi a, ahi hangin ah tua pawlpi masate in ah a kimu masa thuman pen na sang lo, na sang lo ahih ciangin ah pawlpi hong tam suak hi. Tuni in ah i et tak ciangin ah pawlpi hong tamna a hangte i et tak ciangin ah kuaman thuman pen na kan kik pahpah lo. Amau ngahna ciangciang tawh na om ahih manin ah tua na lungkim kha ahih manin ah tua lah na awk suak hi. Tua ahih manin ah tuni in ah i lungsim ah i koih ding thuman i cih in ah bang hiam, Pasian thu cih in ah hih pawlpi in ah Lai Siangtho tawh kituak maw kituak lo cih i kan kei leh, pawlpi sung pan ah Pasian thu i kan leh thuman i mu kei ding a, Lai Siangtho tawh hih pawlpi man maw man lo cih i kan leh thuman kimu bek ding hi. Hun nunung hi ta hi. Hih bang dan pai leng leitung hun bei hak nawn lo ding hi. Leitung mipilte genna kum 2050 ciang zong leitung a haksatna, tui kisapna haksatna mun pawlkhat a om ding hi ci-in a gen uh hi. I leitung mahmah zong teek mahmah ta in a gen hi. Tuni Pasian thu sungah a nungta, Pasian thu a uk ci ni maw, ei kikhawm teng beek in i nuntakna Pasian i liansak kha hiam? Pasian thuman ahih leh ka zui ding hi i ci kha, i ci hiam? Hih in ah thuman thutak a i theih nading in ah, thuman thutak ka theih theih nading in ah Topa hong hi lo, na thuman lampi zui ning ci-in ah i lungsim i kentap ciam? Tuni-in ah thuman thutak i ci-in ah Pasian tung ki-ap kei leh, Lai Siangtho tawh i kan kei leh, ci le sa nuntakna kan hang mahmah. Ahi hang Pasian in ama kiang a ngen mite kiangah thuman thutak puak veve hi. Tua ahih man i et tak ciangin ah ka pawlpi uh man pen hi a ci tektek lak panin ah Lai Siangtho tawh koi kituak hiam cih kanin, ei mahmah zong i piangthak, i khanlawhna, i ngahna Lai Siangtho pen thupi ngaihsut a i hih kei leh hun tawpna kilungmang mahmah ding hi, kibuai mahmah ding hi. Kha Siangtho in tuni-a i thugente khempeuh i zakna bang ciamteh a mite kiang zong a gen sawn thei dingin ah thupha hong piaksak ta hen. Lungdam ei. Zan nop i sa hia guai. Ai mute zong tho vo le. Na tu a thuzakte manpha mahmah mate. Na thupi thei mahmah hi. Tua ahih manin ah thupi sak kawmkawm in zong a lusu kha zong om mate. Nupite li lusu na hi uh maw? Papite nih. Nungakte li. A puan khala kong gen lai dia. Mai nipi lam ciang hun ka ngah kik ciang a lusuam lai leh a puan khala zong gen ni maw? Tuate limsit phot ni na. Mai hun sehna kong neih mai na, tuni biakpiakna i sumpi ngah zah. Tawpna la ding 186. A mansa in na koih vo guai. Ken ciang a om lopi khawng nong saksak khak vua le. Sabbath School sumpi 326 hi na, sun huna sumpi pen 475, sawma khat pen. Hen, mailamah i theih ding khatah mate sum i khiat ciangin ah a kizang thei lo ding khawng maw, i khiat lo ding tua pen, hih bang sum simpi zel kai cianga tua dante pawl pen paih dinga la sum hi in lak dinga la ci dan khat a e maw, tua dan om ai cianga tate zong a hoih mah khesak ding e. Nang a hoih khian tate khawng a hoih mel lo khawng khesak lo ding e maw, ci dan hi na, tua zong kihanthawn om hang hi. Tua ciang pia 50 khawng i khiat sang pek khat khawng khe vet leng zong a sim tia ding zong a kepna zong nuam zaw thei maw, ci dan ci ni na. Ina kong zaksak mangngilh khat hong zasak kik pang ning ina, den ciang ina AY hunah maw, la makaihna hong neihsak ding ina, Pa Muanpi in makaih ding ina, a background ding ina, Pa Lam, Pa Lian Tawng, Pa Cin, Pa Mangpu, Pa JK Lianpi, tua teng ina kha kibuak theih dan ding vaihawm ding uh hi maw. Ina, i hia Deihboi i nu le pate zong maw, sawlu la pawl khat om ei, tua hong gen mangngilh ngei. Tua ciang hia Pu JK Lianpi zong maw, pawl dang zi neih a hoihna nam thum le a hoih lohna nam thum maw, tua zong na kiging hen o. Ina tua i hun zat ding pen minit 10 val a zang i om le bel kikaihkhiat lamsang pai ding hi maw. Tua ciang ina, nuamtak ina i hunte zang to ni ina, chairman ding bel kithei nai lo maw, kei zong hi mai thei, zong hi lo mai thei. Ina, tuni kikhawm mimal kim Topa in thupha hong pia hen la, a buah Sabbath thupha a ngah kim ciat ina Topa in thupha hong pia ta hen. I vekpi ina dingto ina la makaite makaihna tawh ZBC 186 sa ina hun zangpa tawh hun zawh lungdam kohna nei ni. Tanglai pate upna hing lai, meisung hungpi khuasung thuahthuah, tua ten ko bul thuakin, thong sung khuamial munah kikoih, hih hang lungsim siangtak tawh tua bang mi tapa i sun ding, pate upna, upna siangtho, ei zong si dong i thuak ngam ding. Upna i cih pate upna, tual le gal kidona sungah bang hang i teltak theihna tawh gimna itna kammal tawh lai, pate upna, upna siangtho, ei zong si dong i thuak ngam ding. Kun zawh lungdam kohna nei ni. Hong it tawntung Topa Pasian aw, nong hehpihnate hangin ah thungennate nong dawng a, ka hun tawh nuam tak a gualzawhna nong ngahsak lungdam thu hong ko ing. Tuni-a Topa nangmah i thumanpha ka genkhiatna uh ah Topa genkhial om le mawhmaisaknate hong pia inla, tuni-a a hoih sunsun om leh Topa hih lai-ah om na tanote na kha lam kilamdangnate ngisak ta in, nuntakpihna hong zangsak ta in, upna khangna hong ngisak ta in, thuman lampi zuih nopna lungsim, zuih theihna lungsimte hong guan ngiat ing. Tua banah ka hun neih lai hi, ei huai hunah zong na ompih lai nang tei in, hih thu khempeuh muanna hong suan nang nei lo ka Topa Jesu min suang ngen Topa Pasian aw. Amen. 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 Mai hun zaksakna hong nei ning ei, na daipak vo. Hun ukna hong neihsak dingin ah Pa Nang Lam Kim hi ding a, lam a kai hong sepsak dingin ah Sia Thang Khek hi ding hi. Khukdin thungen, Elder Cin Ngaih Thang, sumpi hanthawn Pa Do Lun Mung, hanthotna Elder Thang Hau Mung. Manta ei.